Я кызар. Сендер не істемексіздер сонда? Я бұл дегендер қылмыстық іс білесіңдер ма? Бұдан никак, никак құтылмайсыңдар сендер. Помогите, убивай! Қалай шықсың, зорлайсыңдар. Тиіспе! Тиіспе! Балам қайда дейсің саған? Нұрғай, дәрсің! Biz zorluk, zombulukta tohtatamız dedik. Biz kim bop para jatırmız, aytsındarşı? Ha? Analardan kay jerimiz kim bizim? Biz degen jauız biz, jauız.